ДоӀа дар, Деле хӀума дехар стагана моьтту, и чӀогӀа гӀалат ву и адам шена моттарехь. Ша Деле цкъа дехна долуш долу хӀума, цунна шена дицделчи, Дала иза тесна дуьтур ду моьттуш хьо велахь, хьо чӀогӀа гӀалат ваьлла. Дала тесна дуьтуш цхьа а дехар дац шуна. АллахӀ Дала Къуръанахь аьлла ду: Шех лаьцна Шен лай хьоьга хоьттуш белахь, хьоьга цара хаттахь, Ша герга ву, кхайкхинчу кхайкхамна жоп луш а ву Ша, и Шега кхайкхича, Шега деха ала цаьрга. Иштта дехар ду Делан. ХӀун аят ду Делан? Ша мичахь ву те нах сайна нагахь санна хоьттуш хьоьга белахь, Ша юххехь ву ала. Кхайкхинчун кхайкхамна гергахь ву Ша, и Шега кхайкхахь, Шега жоп далар деха алахь аьлла, и Къуръан аят ду. Пайхамар аьлла ду, Делан салам-маршалла хилла цунна: и дехар, Деле дехар, и Ӏибадат, и дерриге и ду шуна аьлла. ТӀаккха доӀа Ӏибадатан тӀум ю шуна аьлла. Юха Абу ХӀурайрас дуьйцу, пайхамарх, Делан салам-маршалла хилла цунна: цхьа а доӀанал сийлахь долуш цхьа а хӀума ма дац, Далла доӀанал сийлахь хеташ адамо дан. Оццул сийлахь ду и дехар аьлла ду. ХӀунда и дехар хӀун ду шуна аьлчи, иза ша шегахь хӀумма ца хилар, ша гӀорасиза хилар, ша бессильный хилар, ша хӀумма ца хилар, и цуьнгахь дуй хаар признательность ю иза. Признание ю иза, мукӀарло дар ду иза адамо Деле хӀума дукха дехар. Вайна, вай дехна долуш долчу дехара вай тидо ца йо. Везан Дела, лохьа суна аьлча, и хьуна хьайна сразу гӀоппа аьлла, цунна гаре чу охьа ца доьжча, вайна и хилла а дац моьтту, иза ца хуьлуш дуьстуш дац шуна цхьа а хӀума. Дехна хьан багахула дӀадаьлли и дехар цӀенна доьхуш, обязательно кхаа тайпана хила дезаш ду хьуна иза боху. Хьажал, пайхамар боху: «إن العبد لا يخطئه من الدعاء إحدى ثلاث». Кхаа хӀуманах цхьаъ хилла, муьлхха хилла а, Деле дина долуш долу дехар хилаза дуьссур долуш дац, и адамал гӀалат дер долуш дац шуна, ша дехначу дехарехь. Дела цунна жоп ца луш Ӏийр волуш вац шуна кхаа тайпана. Муьлхарниг, хьалхарниг, хьажал: «إما ذنب يغفر له», я хьоьгара даьллачу къанна гечдийр ду хьуна ахь дехначу дехарна. Ахь эр ду, масала: «Я АллахӀ, машен лохьа суна». Цо хьуна и лур яц. Хьуна моьттур ду цо хьайна иза ца елий. ХӀан-хӀа, оцу машенна ахь ехна йолуш йолчу дехар барамехь хьан къанна гечдина хьуна цо. Я иштта хир ду хьуна иза, боху цо. «وإما خير يعجل له», я цхьа дика дуй, иза хир ду хьуна цунна сразу хьан хӀоттийр долуш. «وإما خير يدخر له», я эхартан дӀадуьллур долуш, кхана къематдийнахь хӀокху дуьнен чу вообще хьуна лур доцуш, эхартан ахь дехна долуш долу дехар дӀадуьллуш сейфа чу а хир ду хьуна. Оцу кхааннах цхьаъ дуй, хила дезаш ду шуна. Ша дехний Деле, Ӏале ца делира-кх суна алий веллаш и дага ма даийтина шуна. Луш ду шуна, ца луш дуьтуш цхьа а доӀа дац шуна, фиксировать ца деш цхьа а дац шуна. И дерриге оцу секретариато дӀаяздеш ду шуна Деле дехнарш. Я хӀокху дуьнен чу сразу лур ду хьуна иза. И далар, я хьан къанна гечдийр ду хьуна, и сразу хьалур ду хьуна, ша ма-дарра ахь ма деххара. Я или хьуна хӀокху дуьнен чу гуш хӀума а доцуш, эхартахь лур долуш ду хьуна иза. ТӀаккха бану Исраилаш жуьгтий бу, и царах церан Ӏибадат деш стаг хилла. Цуьнан хьокъехь аьлла ду, кхидӀа дах ца до ас. Цо аьлла, ша 60 шарахь, 60 шарахь ша Деле дехна долуш долу дехар ца деллера шена Дала аьлла. ТӀаккха ша цхьана буьйсанна ойла а йина, ша шена бехк биллина дӀавижинера ша. ХӀай шен дегӀ, и дала хьакъ долуш мах хьан белахьара, Далла хьалха хьуна делла-м хир дара хьуна иза 60 шарахь ша хьуна дехна дерниг аьлча, оцу буьйсанна гӀан гира шена аьлла цо. Ахь цу буьйсанна оцу хьайн дегӀана бехк буьллуш аьлла долуш долниг дарий и дешнаш? Оцу 60 шарахь ахь Деле доьхуш динчу Ӏибадатал деза хили хьуна аьлла. Кхетий шу? Оццул доккха ду шуна ша шена бехк биллар, оццул доккха ду шуна и Деле дехар, хьуна жоп ца луш дуьтуш хӀума дац шуна, дехалаш Деле.